Kita menginjak acara selanjutnya, yakni kuliah umum atau ceramah Ayam Fatimiyah yang akan menerangkan kepada kita tentang hakikat majelis ini. Mudah-mudahan kita semua bisa bertawajuh, memperhatikan, kemudian mengarahkan perhatian kita kepada luasnya pengetahuan, ilmu dan berkah yang akan kita terima pada malam ini. Kepada Ayatullah Husain Rajai Masawi, waktu dan tempat kami persilakan. Dan langsung oleh Hujatul Islam wal Muslimin Sayyid Faris Faliyatafaddal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin. حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا ونبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين الهادين المهديين المعصومين، لا سيما مولانا وسيدنا صاحب العصر والزمان الحجة الثاني عشر عجل الله تعالى فرجاه وجعلنا من أنصاره وشيعته، واللعنة على أعدائهم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل أهل بيتي في أمتي كسفينة نوح، من ركبها نجا ومن تخلف عنهم هلك. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau Ayatullah Rajai menyampaikan salam dan serta salawat kepada Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan satu ayat Al-Quran Karim dan satu hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat pertama yang disampaikan oleh beliau surat 33 ayat 33 Al-Ahzab. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridullah liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Sesungguhnya Allah inginkan mensucikan wahai keluarga Rasulullah ahlul bait sesuci-sucinya, dan menyampaikan hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: keluargaku di antara kalian, di antara umatku seperti kapal Nuh. Barang siapa yang naik kapal Nuh dan mengikuti keluargaku akan selamat. Dan ini hadis yang disampaikan oleh beliau. نشكر الله ونحمده على هذا التوفيق، وهو لقاؤكم في هذه الأيام التي تتعلق ببضعة المصطفى وزوجة المرتضى وأم الأئمة النقباء سيدتنا ومولاتنا أم أبيها فاطمة الزهراء. في هذه الأيام ذكرى استشهاد بضعة المصطفى صلى الله عليه وآله. نحمده
على هذا التوفيق في لقاء جماعتكم، خصوصا الشباب رجالا ونساء وكبار القوم. Puji syukur kepada Allah SWT diberikan taufik untuk bertemu dengan kalian untuk merayakan, memperingati syahadat disebutkan syahadat Fatimah Az-Zahra Salam, Ayyam Fatimiyah, artinya hari-hari Fatimah Az-Zahra, yaitu putri yang diberikan julukan atau nama dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatu Nisa'il Alamin, ibu wanita penghulu semua wanita alam semesta. Dan ibu ini yang disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatimatun bid'atun minni, Fatimah adalah bagian dari belah aku dari diriku. Jadi Fatimah kemuliaan kita akan merayakan, memperingati tentang acara duka cita syahadahnya Fatimah Az-Zahra kepada ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أعزائي أبنائي وبناتي وإخواني، قد خلف رسول الله صلى الله عليه وآله في هذه الأمة بعده اثنان، خلف اثنين كما في رواية متواترة عند العامة والخاصة أنه قال صلى الله عليه وآله: إني تارك فيكم الثقلين، كتاب الله وعترتي أهل بيتي، ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. Saudara-saudariku, putri-putriku, anak-anakku yang termulia, dimuliakan oleh Allah SWT, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada umatnya dua pusaka. Yang pertama adalah Al-Quran Al-Karim, dan yang kedua adalah keluarga Rasulullah. Di manakah diriwayatkan di dalam hadis-hadis ahli sunnah jamaah, hadis ahli syiah, bahwa Inni tarikun fikum at-taqiyya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya aku meninggalkan dua pusaka kepada kalian, Al-Quran wa itrati ahli baiti, Quran dan keluargaku ahli baitku. لا يجوز لنا أن نتمسك ونتبع أي شيء إلا إذا أمرنا الله تبارك وتعالى بها. فالذي نرى من كلام الله الذي هو الحجة فإنه كلام لرب العالمين، الذي نفهمه أن الله تبارك وتعالى قد طهر من هذه الأمة أفراد وأشخاص مخصوصة وهم أهل البيت، وبينهم رسول الله من المراد من أهل البيت. Kita tidak boleh mengikuti sesuatu kecuali ada firman Allah SWT. Kalau Allah SWT perintahkan manusia untuk mengikuti sesuatu, kita harus wajib mengikutinya. Di manakah yang tadi disebutkan dalam firman Allah SWT, Allah mensucikan keluarga Rasulullah, Ahlul Bait. Innama yuridu Allah liyudhib ankum ar-rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tathira. Sesungguhnya Allah ingin menghilangkan apa dosa, menghilangkan apa dari kalian wahai Ahlul Bait, dan mensucikan kalian sucinya. Siapakah ini Ahlul Bait? Kita harus tahu siapakah. Kita kembali ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah akan menjelaskan Ahlul Bait yang disucikan oleh Allah SWT, mereka siapa.
ما المراد من أهل البيت في هذه الآية المعروفة بآية التطهير؟ ما المراد منهم؟ لما نزلت هذه الآية المباركة كان النبي صلى الله عليه وآله يجيء كل يوم بحسب الروايات إلى باب فاطمة وعلي صلوات الله عليهم أجمعين، ويعلن ويقول: السلام عليكم يا أهل البيت، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ليس يوم واحد، ليس شهر واحد، بل شهور متعددة كان النبي الذي هو سيد الكائنات نفسيا يجيء إلى بيت فاطمة ويقف أمام البيت باحترام تام ويقرأ من الآيات الكثيرة أكثر من 6000 آية، بس هذه الآية المباركة آية التطهير الذي هو في سورة 33 في آية 33. نعم، هذا كل يعني واضح العدد 33 ويبين أن المراد من أهل البيت ليس أحد إلا من اجتمع في هذا الدار وفي هذا البيت، وليس في البيت إلا علي وفاطمة والحسن والحسين صلوات الله عليهم أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Apa yang dimaksudkan dalam hadisnya, dalam ayatnya, ayat firman Allah SWT, Ahlul Bait, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskannya kepada umatnya, dan Rasulullah datang ke rumahnya Ali dan Fatimah. Setelah ayat itu turun kepada Rasulullah, datang berkali-kali ketika masuk rumah mengucapkan Assalamualaikum ya Ahlul Bait wa rahmatullahi wa barakatuh, dan membaca إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Rasulullah dari 6,000 ayat Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah memilih ayat ini dan mengucapkannya berkali-kali ketika sampai rumahnya Fatimah dan Ali. Untuk apa? Kenapa Rasulullah berkali-kali mengulangi satu ayat dan dibacakan ketika mau masuk rumah Fatimah dan Ali? Rasul ini mengingatkan umatnya bahawa ayat ini sangat penting untuk kita umat Rasulullah mengikuti, mentaati keluarga Rasul, keluarganya. Ketika datang berkali-kali Assalamualaikum ya Ahlul Bait, dan membaca Innama yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa Ahlul Bait wa yutahhirakum tathira. Umatnya, para sahabat semua mendengarkan Rasulullah hadisnya begitu berkali-kali dan sampai ditulis di buku sejarah dan buku-buku hadis di mana-mana ada. Ini artinya apa? Ada kemuliaan keluarga Rasulullah. Ada sesuatu yang penting Rasulullah ingin menyampaikan kepada umatnya. Ini bukan keluarga biasa, bukan keluarga Nabi yang terdiri dari suami, istri, anak. Enggak, itu ada firman Allah SWT turunkan untuk kemuliaan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. فليس المراد من أهل البيت صحابة رسول الله، وليس المراد نساء النبي صلى الله عليه وآله، بل المراد من أهل البيت كما ذكرنا خصوص أصحاب هذا البيت الشريف الذين هم عينهم وهم أصحاب الكساء.
أصحاب العبا، وهو الخمسة الطيبة الذي أراد الله تبارك وتعالى بولايته التكوينية التي لا خلف له أنهم قد أذهب الله عنهم أي رجس وطهرهم تطهيرا. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. Tidak dimaksudkan dengan ahli bait adalah sahabatnya. Tidak dimaksudkan di ayat ini ahli bait adalah istri-istri Rasul. Hanyalah dimaksudkan di ahli bait yang dimanakan diriwayatkan di buku Sunni dan Syiah, mereka adalah Ali, Fatimah dan dua putranya Hasan dan Husain. Ini ahli bait, dan ahli bait yang mereka dan dimaksudkan di hadis kisah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan turun ke rumahnya Fatimah Zahra ketika Fatimah ada di rumah, dan mereka semua masuk di bawah selimut. Ketika masuk di bawah selimut, siapa di bawah selimut? Yang pertama Rasulullah, yang kedua Imam Hasan putra cucunya Rasulullah, yang ketiga Husain cucu Rasulullah, kemudian Ali datang dan masuk di bawah selimut itu, suaminya Fatimah dan mantunya Rasulullah. Setelah itu Fatimah Zahra masuk di dalam selimut itu, dan malaikat Jibril, Ummu Salamah ada di rumah Fatimah, Ummu Salamah istri Rasul, ini yang masuk di bawah selimut. Rasulullah dilarang, wahai Ummu Salamah, engkau adalah istri baik, istri yang mulia, tetapi ada kekhususan untuk orang-orang di bawah selimut. Allah ingin menurunkan ayat khusus mereka yang itu yang lima, Ali, Fatimah, Hasan, Husain bersama Rasulullah. Kemudian malaikat Jibril masuk di bawah selimut menyampaikan ayat itu, innama yuridullah liyudhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Salawat. اللهم صل على محمد وآل محمد. فعلينا أن نتمسك أي نتبع، لا المحبة الصرفة ليست فيها تمسك. إذا قلنا نحن نحب الله تبارك وتعالى فعلينا أن نطيعه ولا نعصيه، فإن المحبة الصادقة يطلب التبعية والتمسك. فإذا قال أنا أحب الله ومع ذلك يفعل المحرمات ويترك الواجبات، هذا لا يكون المحبة صادقا. كما قال عن مولانا الصادق عليه السلام: تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في الفعال بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. فعلينا أن نتمسك بأهل البيت في شتى علومهم، في الأخلاق وفي الأحكام وفي المعارف الدينية، في معرفة الله تبارك وتعالى. Allah SWT perintahkan umatnya untuk taat, mengikuti, memegang. Tidak cukup hanya cinta. Kita hanya cinta tidak cukup. Seperti kita cinta Allah SWT, tapi kita maksiat. Apakah diterima cinta kita? Ada manfaat tidak? Ada. Kalau kita benar-benar cinta Allah SWT, laksanakan kewajiban, tinggalkan dilarangnya Allah. Itu baru cinta Allah terima dari kita. Ini sama, Allah SWT perintahkan kita cinta keluarga Rasul, cinta Rasulullah, cinta Al-Quran. Artinya apa? Taat Al-Quran, taat Rasul, taat keluarganya. Imam Ja'far Shadiq alaihissalam punya syair, tidak mungkin orang cinta Allah tapi dengan hal yang sama dia bermaksiat kepada Allah SWT. Enggak nyambung
Cinta Allah artinya tinggalkan larangannya, lakukan wajibannya. Ini yang kita harus benar-benar taat kepada apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, yaitu innama yuridullah liyudhhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathhira. Salawat. اللهم صل على نعم. فالتمسك يجب أن يكون لمن له العصمة، وقد عصمهم الله بهذه الآية المباركة، طهرهم من كل رجس ومعاب ونقص. نتأمل في الرواية التي تذكرت في أول خطابتي عن رسول الله صلى الله عليه وآله، الرواية التي ذكرتها العامة والخاصة. مثل النبي صلى الله عليه وآله أهل بيته، والمراد من أهل البيت ذكرنا هم أشخاص معينة ومعلومة، فقال في شأنهم: مثل أهل بيتي في أمتي كسفينة نوح. أنتم قريب إلى البحر، تعلمون أي شيء أقول، تختلف مع الأماكن الذي مستبعدين عن البحر. يمثل رسول الله صلى الله عليه وآله أهل بيته بسفينة نوح، لا بنفس النوح، لأن نوح النبي على نبينا وآله وعليه السلام كان محتاجا لركب السفينة، وإلا كان يغرق. فقال النبي: مثل أهل بيتي في أمتي كسفينة نوح، كل من ركب في السفينة فقد نجا، وكل من تخلف هلك. وأهل البيت في هذه الأمة ونحن أمة خاتم النبيين صلوات الله وسلامه عليه وآله وسلم، فعلينا أن نتمسك بأهل البيت، فإن فيه النجاة، والتخلف عنه فيه الهلاك والضلال. تمسك لابد أن يكون له العصمة. Artinya apa? Beliau menyampaikan untuk kita mengikuti orang, harus orang ini seumur hidupnya tidak melakukan dosa satu kali. Ketika kita taat kepada Nabi, kita taat Nabi kami, kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari kelahirannya sampai meninggal dunia tidak melakukan dosa walaupun satu kali, tidak dilakukan. Artinya apa? Suci. Kenapa? Ketika suci, menyampaikan perintahnya Allah dengan sejatinya, subuhnya, niatannya, tidak akan menyampaikan dengan salah. Dengan hal yang sama, keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika disucikan di surah Al-Ahzab, sesuci-sucinya artinya mereka tidak pernah melaksanakan dosa seumur hidup. Apa mereka menyampaikannya itu semuanya adalah dari Rasulullah dan dari Allah Subhanahu wa taala, bukan dari diri mereka. Ini yang kita harus taati. Dan di pertama hadisnya beliau menyampaikan hadis Ahlul Bait. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dengan Ahli Sunnah wal Jamaah dan Ahli Syiah, apa Ahlul Bait seperti kapal Nuh. Beliau menyampaikan, kalian di Bengkulu dekat laut dan kalian sangat merasakannya daripada orang di atas gunung jauh dari laut. Kalau orang dalam bahaya di laut naik kapal akan selamat juga, selamat. Apalagi kalau ada ombak sedikit tinggi apa, dia akan takut. Tadi kalau kapalnya kapal Nabi Nuh dan dia Rasulullah SAW membawa hadis ini kepada umatnya bahwa keluargaku
seperti kapal Nuh. Barang siapa yang naik kapal Nuh, barang siapa yang mengikuti keluargaku akan selamat dan mendapat lulus sukses di akhirat. Tidak hanya mengikuti mereka akan selamat. Bagaimana kita mengikuti mereka? Kita dengan apa? Mentaati Allah, mentaati Rasul, dan melihat amal perbuatan dan hidup mereka keluarga Rasulullah. Bagaimana supaya kita bisa selamat dunia dan akhirat. أولادي أبنائي وبناتي قد منحنا الله العقل، فإن هذه النعمة نعمة عظيمة، وعلينا أن نتفكر حيث أن الاختلاف والافتراق في هذه الأمة موجودة، فعلينا أن نبحث، ولا يجوز أن نعتمد إلى ما كانت آباؤنا، بل نتأمل. ونحن نقول كما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم وعلى جميع الأنبياء صلوات الله يعينهم الله تبارك وتعالى، كما قال عز من قائل: الله أعلم حيث يجعل رسالته. كذلك مسألة الإمامة والخلافة فإنها يعينه الله تبارك وتعالى، كما قال عز من قائل: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. إذا كان الخليفة خليفة الله تبارك وتعالى، فعلى الله أن يعين خليفته والقائم مقامه في الخلق. ونحن نقول أن رسول الله عين بأمر الله تبارك وتعالى عليا بأنه خليفته بلا فصل، الذي فيه نزلت آية التطهير، وقال في شأنه هذا الحديث المبارك المعروف بحديث سفينة كما قلنا إليكم. Putri-putriku, putra-putraku, Allah SWT memberikan kita akal untuk berpikir, memakai akal untuk berpikir. Tidak boleh kita ikut orang tua atau ikut yang lain. Masing-masing punya akal. Punya akal sebagaimana kita pakai akal untuk pelajaran di sekolah, kuliah, untuk menaikkan karir kita, pengetahuan kita. Dalam agama juga kita harus mencari diatur dengan akal kita untuk mencari kebenaran dan mencari mana yang Allah SWT perintahkan manusia untuk miliki. Sebagaimana kita jadi umatnya Rasulullah SAW. Padahal ada agama banyak, betul enggak? Agama banyak, Kristen, Yahudi, Buddha, Hindu, banyak. Tapi kita ikut Islam, kenapa? Karena kita memakai akal dan memilih agama Islam. Itu agama yang akan menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Sebagaimana firman Allah SWT, وَمَنْ يَتَّقِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ. Allah berfirman, barang siapa akan memilih agama selain agama Islam, tidak akan diterima dari dia. Ini akal kita ajak kita bikin. Nabi pemilu manusia atau pilihan Allah? Para Nabi dipilih oleh manusia. Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Nuh, Nabi Mud. Enggak. Para Nabi pilihan siapa? Allah. Allah memilih para Nabi di antara manusia karena telah mereka membuktikan kesucian mereka, membuktikan kejujuran mereka, membuktikan mereka adalah sebaik-baik makhluk di zamannya. Jadi Allah memilih mereka jadi pemimpin umat manusia, dipilih oleh Allah SWT. Inilah sama dengan pilihan Rasul kita.
Allah SWT memilih Rasul kita menjadi Nabi umat Islam. Kenapa? Karena sebaik-baik Nabi, sebaik-baik makhluk Nabi kita. Ini sama. Allah SWT di manakah di surah Al-Baqarah? Bismillahirrahmanirrahim. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya Allah berfirman, aku menjadikan di bumi ini khalifah. Khalifah ini yang kita harus ikuti. Khalifah yang suci atau khalifah tidak suci? Khalifah yang dipilih oleh Allah SWT atau khalifah yang dipilih oleh manusia? Akal kita mengajak kita ikut khalifah yang dipilih oleh Allah. Lebih jaminannya sudah ada, karena Allah memberi yang terbaik kepada manusia. Sebagaimana Allah memberi para nabi kepada manusia, ini Allah akan pilih apa? Khalifah. Khalifah ini harus suci, memenuhi beberapa hal sifat yang menjaminkan kepada kita bahawa kita jika mengikuti khalifah ini akan kita bisa mengikuti perintahnya Allah SWT dan selamat dunia dan akhirat. فنحن نقول بأن خليفة رسول الله بعده الذي هو الذي كان في حروب في زمان رسول الله يقف أمام الكفار وأهل الكتاب الذين يقاتلون على الإسلام. فأمير المؤمنين علي بن أبي طالب هو الذي كان في الغزوات يهجم على أهل الأعداء الدين، أعداء رسول الله في البدر وأحد وحنين وأحزاب. يا من قد أنكر من آيات أبي حسن ما لا ينكر. إن كنت لجهلك بالأيام جحدت مقام أبي شبر فاسأل بدرا واسأل أحدا واسأل الأحزاب واسأل خيبر. فمن وقف أمام هذا الكل؟ ففاطمة الزهراء سلام الله عليها يقول في خطبتها: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، أو نجم قرن الضلالة، أو فقرت فاقرة من المشركين. أي فتح مثل سبع الأعداء الدين. رسول الله كان يلقي أمير المؤمنين إلى الأعداء، قذف أخاه عليا في لهواتها فلا ينكفئ، أي لا يرجع حتى يطأ صماخها بأخمصه ويخمد لهبها بسيفه. Kita berkata, kita bilang khalifah yang pertama yang dipilih oleh Rasulullah SAW adalah Imam Ali Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihissalam. Kenapa? Karena Ali bersama Rasulullah SAW sebelum kenabian beliau. Ketika di Gua Hira, Rasulullah yang bawa makanan kepada Rasulullah siapa? Istrinya Siti Khadijah. Dalam hadis dan sejarah, dalam satu minggu 2 atau 3 kali Siti Khadijah datang dari Makkah ke Gua Hira sebelum Rasulullah menjadi Nabi, membawa makanan kepada suaminya. Bersama dia siapa? Anak kecil Ali bin Abi Talib. Setelah Rasulullah dipilih jadi Nabi, Imam Ali alaihissalam bersama Rasulullah dalam semua hidupnya. Bayangkan, fikirkan, perang yang di zaman Rasulullah ada kurang lebih 61 perang Imam Ali mengikuti Rasulullah. Satunya perang Mu'tah. Rasulullah perintah Ali tinggal di Madinah. Ali sedih. Kenapa? Wahai Rasulullah, aku khawatir engkau ditinggal dari umatmu, dari beberapa sahabat ditinggal. Nanti siapa yang melindungi Rasulullah? Rasulullah dan Ali tinggal di Madinah lebih penting dari ikuti aku. Kenapa? Karena Allah SWT wahyukan kepada aku ada orang-orang munafik
di Madinah. Jika kamu mengikuti sama saya dan perang Yahudi dan itu perang Mu'tah, nanti khawatir orang munafik akan mereka kudeta di Madinah dan mereka menguasai Madinah. Untuk melindungi ibu kota Islam pada saat itu adalah Madinah, kamu harus tinggal di sini dan tidak ada lebih jujur, lebih berani dari kau. Kan yang ada syair beliau menyampaikannya di perang Badar, perang Uhud, perang Khaybar, perang Ahzab, perang-perang, semua itu 60 perang, selalu Ali mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalian baca di Al-Quran, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Di perang Uhud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terluka, luka dalam dari dahinya sampai jagungnya. Para sahabat melihat begitu, mereka meyakinkan 80% Rasulullah tidak akan hidup, akan meninggal dunia dalam luka ini karena luka dalam. Jadi para sahabat melihat Rasulullah begitu, mereka lari ke Madinah, mengumumkan kepada penduduk Madinah, kita belum masuk Islam, masih kita ragu, kita masih atas agama yang sebelumnya. Siapa yang mendampingi Rasulullah, melindungi Rasulullah dalam hal itu? Imam Ali alaihissalam membawa Rasulullah, menjaga, tidak melepas sejarak 1 meter tidak dari Rasulullah, dan diri dan terbang di tangannya, membawa Rasulullah dari gunung, menyelamatkan Rasulullah. Setelah itu orang-orang kafir turun, ambil rampasan dan lari, mereka pulang. Akhirnya Imam Ali bawa Rasulullah ke Madinah. Setelah itu penduduk Madinah kaget melihat Rasulullah masih hidup. Ini artinya apa? Yang mana istrinya Rasulullah, putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Fatimah Az-Zahra, ada menyampaikan hadis, kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Ali bin Abi Thalib. Ketika setiap kali orang kafir, orang munafik melakukan gangguan perang untuk umat Islam, yang mematikan api perang ini siapa? Ali bin Abi Thalib. Belajar dan baca, saya tidak mau lebih dari ini karena saya mau translate perang Ahzab, bagaimana perang yang terjadi di antara mewakilkan dari umat Islam seorang muda, yaitu Ali bin Abi Thalib bersama Amr bin Abdul dari orang kafir. Ini beliau yang nanti dan Imam Ali menang. Setelah itu Rasulullah bilang, laqad dhahara al-iman kulluh ala al-kufr kulluh. Telah muncul keimanan semuanya menghadapkan kekufuran semuanya. Dan Ali bin Abi Thalib membunuh Amr bin Abdul, orang kafir yang baru 10,000 tentara, mereka lari, dan yang menang umat Islam yang baru 3,000 tentara pasukan Rasulullah. Telah apa? Karena perjuangan Ali bin Abi Thalib berumur 19 melawan Amr bin Abdul, pahlawan zamannya, dan Allah Imam Ali mengkalahi, membunuh Amr bin Abdul, orang kafir semua lari, dan Rasulullah menang karena perjuangan Imam Ali alaihissalam. هذا من ناحية أن ليس في كثرة الجهاد أحد يصل إلى علي عليه الصلاة والسلام، وهكذا من ناحية العلم، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله في الحديث المتفق في نقلها العام والخاصة: أنا مدينة العلم وعلي بابها، فمن أراد المدينة والحكمة فعلي بابها. حتى قال عمر: لولا علي لهلك عمر. فإذا كان مقام علي في العلم هكذا فلماذا أخروه؟ وهذا سؤال، ونسأل منكم أن يعني عقولكم تشتغل في هذا الأمر. Ali bin Abi Thalib bukan buktikan zaman di dunia bahwa peperangan saya. Ali membuktikan bukan hanya peperangan, membuktikan ilmunya. Karena sudah dengar hadis yang terkenal dan sudah dibaca sebagai lagu oleh Habib Haddad Alwi. Ana madinatul ilm wa aliyun babuha, ana madinatul ilm wa aliyun babuha,
فمن أراد المدينة فليأتها من بابها فليأتها من باب. Ini maaf saya bukan ahli lagu, usahakan menyampaikan. Ini Haddad Ali dibacakan sebagai lagu, dan saya ingat di bulan Ramadan di kereta, di mall-mall di Jakarta dibacakan, dipasang di sana. Artinya apa? Rasulullah SAW bersabda, aku adalah kota ilmu dan Ali adalah pintu gerbangnya. Pintu gerbangnya. Kalau kita mau ambil ilmu Rasulullah, masuk dari pintu gerbang. Siapa pintu gerbangnya? Ali. Jadi kita harus benar-benar belajar apa yang menyampaikan Ali. Ada buku Nahjul Balaghah, ada banyak pelajaran hadis-hadisnya dan hidupnya Ali bin Abi Thalib, pemberaniannya, takwaannya, zuhudnya, ilmunya, jujurnya, semua Imam Ali alaihissalam dengan anaknya juga pendidikannya nomor 1. Baca dengan hidupnya, riwayat hidupnya, CV-nya Imam Ali alaihissalam, akan kenyang apa? Pasti akan mencinta Al-Quran, mencinta Rasul, dan akan mendekati diri kalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. وهذه الأيام تتعلق باستشهاد فاطمة. Ya Allah. من هي فاطمة؟ Maaf, afwan. Beliau ada pertanyaan. Soal اللي قلت لهم شنو على اساس؟ لا من هي فاطمة؟ بالاخير شيء لا قلت اكو سؤال اوصلكم هذا. إيه مسألة العلم أن عليا أنا مدينة العلم قال النبي وعمر قال لولا علي فلماذا؟ Kenapa? Ini kepada kalian. Ini PR. Enggak mau dia tidak jawab. Kalian PR-nya apa? Pertanyaan yang barusan. Nanti insya-Allah kalau kalian dapat jawabannya, saya akan minta dari beliau datang lagi ya. Insyaallah. Bisa? Bilang. Karena Rasulullah pilih Ali bin Abi Thalib menjadi khalifah pertama, tapi di sejarah Ali menjadi khalifah keempat. Betul? Ini kenapa? Cakap. Dari kalian ya, jawabannya kalian nanti. Fadal. هذا مهم هذا سيادة. نعم هذه الأيام تتعلق ببنت رسول الله الوحيدة الفريدة بقيت بعد رسول الله من هي بنت حبيب الله خاتم النبيين. عظمتها ومقامها لا يدرك، فإن هذا الاسم وهي فاطمة قد جعلها الله لفاطمة، ففيه أسرار وحكم. الفاطمة من الفاطمة أي القاطعة، وفيه روايات كثيرة حول أن في هذا الاسم موجود أسرار. من الأسرار سميت فاطمة لأن الخلق فطموا عن معرفتها، فطموا عن معرفتها. كيف نعرف فاطمة سلام الله عليها وهي نحلة، هدية، تحفة، عطية من رب العزة إلى حبيبه خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله. Sekarang kita merayakan hari-hari Fatimah Cita, kita kembali ke Fatimah Zahra dan melihat siapakah Fatimah. Fatimah makamnya sangat agung, dan arti Fatimah di dalam kata bahasa artinya min al-qata'. Al-qata' yakni memotong, dan salah satu artinya Fatimah Zahra diberikan nama Fatimah karena manusia semua tidak akan bisa mengenal hakikatnya Fatimah. Ibu-ibu atau putri-putri yang dimuliakan oleh Allah SWT. Kalau ini menjadi seperti Fatimah Zahra,
kalian harus berjuang dalam sembegala hidup putri yang mukminah saleh. Jilbab kalian, sikap kalian, akhlak kalian seperti Fatimah. Karena Fatimah seorang putri Rasulullah SAW, banyak rahasia-rahasia dalam hidupnya. Salah satu arti Fatimah, artinya Allah SWT mensulitkan atau menutup ma'rifatu Fatimah, mengenal Fatimah untuk selayaknya. Tak mungkin kita cari akan mengenal mungkin 90%, 80%, tapi 100% siapakah Fatimah tidak akan mungkin kita. Karena kenapa? Karena Fatimah adalah pemberian dari Allah SWT, hadiah kepada Rasulullah. Fatimah diberikan Allah SWT sebagai hadiah, bukan hanya putri, hadiatullah, hadiah Allah SWT kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, فبنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لها مقامات وخصائص تختص بها، وفي روايات أنها لولا علي لما كان لفاطمة كفء آدم فمن دونه، لولا علي لما كان لها كفء. فأولاد رسول الله في هذا العالم بس من فاطمة وصلت، لولا فاطمة لما كان لرسول الله صلى الله عليه وآله أولاد في العالم، ببركة فاطمة سلام الله عليها. وكان أم الأئمة النجباء النقباء، ففاطمة أم السادة أم الأئمة، وهذا تختص بها. salah satu kekhususan Sayyidah Fatimah alaihissalam, di mana diriwayatkan dalam hadis-hadis, kalau tidak ada Ali, tidak ada yang layak untuk menjadi suaminya Fatimah. Lihat, banyak orang Islam, banyak sahabat, banyak yang ingin menikah sama Fatimah, tapi Rasulullah menunggu putusan dari Allah SWT. Banyak ditolak, dilamarkan, tolak, sampai perintahnya Allah datang kepada Rasulullah, wahai Rasul, engkau menikahi putrimu dengan seorang laki yang layak setingkat sama Fatimah. Siapa ini? Ali bin Abi Thalib. Ini salah satu rahasia di Fatimah. Ini di dalam hadis. Dan Rasulullah juga ketika tidak punya putri Fatimah, tidak akan dapat keturunan. Keturunan Rasulullah SAW hanyalah dari Fatimah. Karena tahu para Habib, Sayyid, Habib, atau di Morocco disebutkan Syarif, itu semuanya keturunan siapa? Fatimah. Kembali ke Rasulullah melalui Fatimah dan Ali. Ini artinya apa? Keturunan yang di dunia banyak, keturunan Rasulullah SAW, darahnya sama dengan Rasulullah, dengan berkahnya Fatimah Zahra alaihissalam. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله في شأن فاطمة إنها سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين، إنها سيدة المؤمنين، إنها سيدة أهل الجنة. فليس في النساء من أول العالم إلى آخرها مرأة تساوي فاطمة بهذه الروايات المتفق في نقلها العام والخاصة. ففاطمة سيدة نساء أهل الجنة. الجنة تختص بالمؤمنات. في الجنة حواء مريم بنت عمران التي كانت نزل عليه الملائكة
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين، مع وجود مريم مع آسيا بنت مزاحم امرأة فرعون التي قتلها فرعون، الذي هو عنوان المؤمن في الآية المباركة. مع وجود هذه النساء المؤمنات، ومع ذلك فاطمة عليها السلام سيدة نساء أهل الجنة، ففاطمة هكذا. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan nama kepada Fatimah bahwa Fatimah adalah Sayyidatu Nisa'il Alamin, wanita penghulu, wanita seluruh alam semesta. Dan ada hadis lagi, penghulu wanita yang Ahlul Jannah, wanita-wanita Ahlul Jannah. Kalian tahu ada Maryam binti Imran, ada Asya binti Muzahim, tapi tingkatnya Siti Fatimah lebih tinggi dari mereka. Diberikan adalah Sayyidat Nisa'i Ahlul Jannah. Maryam dan Asya binti Muzahim adalah wanita-wanita ahli surga. Tapi tuan mereka, penghulu mereka adalah siapa? Fatimah Zahra alaihissalam. نعم، هذه فاطمة، وهذه الأيام أيام شهادتها، فعليكم يا أولادي أن تحققون ما معنى استشهاد فاطمة في هذه الأمة مع هذه الفضائل المذكورة في كلام الله المجيد وفي لسان رسول الله صلى الله عليه وآله. نعم، جاءوا إلى بيت من؟ بيت الذي كان يقف عند بابها رسول الله صلى الله عليه وآله ويقرأ آية التطهير في شأنهم. أما بعد رسول الله هجموا عليه، قالوا لازم أن يجيء علي إلى البيعة. ففاطمة سلام الله عليها وقف أمامهم، قال إن لم يجئ علي فنحترق البيت بمن فيها. ذكر هذا النقل ابن قتيبة من كبار العامة في كتابه الإمامة والسياسة. جاءوا إلى بيت فاطمة وقالوا لازم أن يجيء علي، فوقف أمامهم. قالوا في البيت فاطمة، قال وإن، فهجموا على بيت من قال في شأنهم رسول الله لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. Inilah Sayyidah Fatimah Zahra, dan kita di ayam-ayam Fatimah hari-hari duka kita syahadatnya Fatimah Zahra alaihissalam. Mereka datang ke rumah yang selalu Rasulullah datangi rumah ini dengan mengucapkan Assalamualaikum ya ahla baitil nubuwwah. Salam kepada kalian wahai keluarga ahli Nabi, keluarga Nabi. Ini salam Rasulullah berkali-kali, tetapi mereka datang setelah Rasulullah meninggal dunia dengan apa? Dengan kecaman, dengan ancaman. Diberikan kepada mereka mau apa dari Fatimah. Mereka datang dengan kecaman, dengan sangat, yang mereka ingin melakukan sesuatu yang sangat kejam. Dan mereka bilang, wahai sahabat Rasulullah, ini diriwayatkan di kitab Al-Imam Siyasah, buku Imam Siyasah oleh ulama Ibn Qutaybah. Baca ini, cari mahasiswi. Ini ada perpustakaan atau minta dari Ustaz Muhammad Afandi, pasti ada, dan ini sangat penting. Mereka bilang
Mau apa dari Fatimah? Mereka maunya menarik Ali untuk berbaiat kepada mereka yang dipilih, bukan Rasulullah yang dipilih. Setelah Rasulullah meninggal dunia, Rasulullah di zaman hayatnya memilih sebab kepada mereka yang mereka harus taati siapa. Tapi setelah Rasulullah meninggal dunia, ada beberapa sahabat, beberapa orang dari umat Rasulullah datang ke rumah Fatimah untuk mengambil Ali, menarik Ali dengan paksa dan memberi baiat. Pembantunya seperti Fatimah Fitan, wahai fulan yang di luar rumah, di belakang pintu, di rumah ini ada Fatimah. Mereka bilang, walaupun kalau enggak keluar Ali, kita akan membakar rumah ini. Rasulullah datang ke rumah ini zaman hidupnya, mengucapkan Assalamualaikum ya ahla baitil nubuwwah. Mereka datang dengan api membakar rumah ini. Lihat perubahan yang terjadi setelah Rasulullah meninggal dunia. Kenapa mereka ingin? Karena mereka ada niat yang lain dengan niatnya Rasulullah SAW. Assalamualaikum ya bint Rasulillah, ya Fatimah bint Muhammad sallallahu alaihi wa alihi الواثبين لظلم آل محمد ومحمد ملقا بلا تكفين صلى الله عليه وسلم والهاجمين على البتولة بيتها والمسقطين لها أعز جنيني هجموا على دار فاطمة وفاطمة بين الحائط والباب فنادت أبتاه هكذا يفعل بحبيبتك وابنتك. وأما نادت نداء ثانية فقالت يا فض إليك فخذيني فوالله قتلوا ما في أحشائي. Rasulullah SAW berkali-kali sabdakan, keluargaku daging aku, darah mereka darah aku, mereka adalah dari aku. Apa yang mereka laksanakan? Fatimah Zahra, mereka datang kepadanya di rumahnya dan mereka dorong pintu rumahnya, tidak bisa dibuka, membawa api, membakar alat rumah pintu ini, dan didorong pintu. Fatimah hamil dengan bayi bernama Muhsin, diberikan namanya oleh Rasulullah SAW. Ayahnya didorong pintu ini. Fatimah dibongkar pintu rumah ini. Setelah dibongkar, Fatimah sembunyi di belakang pintu dan mereka mendorong pintu itu. Fatimah di antara pintu dan dinding rumah, didorong lagi. Firqa bilang, wahai fulan, di belakang pintu ini adalah Fatimah. Menjawab dia, apa? Walaupun aku tidak peduli, inilah putri Rasulullah. Dia jawab, apa? Aku tidak peduli, inilah Sayyidatul Nisa'il Alamin. Dia jawab, tidak akan peduli, tidak peduli. Inilah lakuan mereka, balasan mereka kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mereka melaksanakan ini dengan putri Rasulullah, padahal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melakukan membaik kepada putrinya. لطموا خدها يا كسروا ضلعا من أضلاعها يا ضربوا عضدها حتى صارت كالدملج
وكل يوم كانت تذوب إلى صارت كالخيال. وأوصت إلى أمير المؤمنين صلوات الله عليهما ألا يشترك في تجهيزها من آذاها ومن ظلمها. ففي الليل جهزها علي بالدموع والآهات. Mereka memukul wajahnya Fatimah. Mereka membantah dulu rusuk tulangnya. Mereka telah memukul Fatimah sampai anting di kupingnya itu di telinganya jatuh dan berdarah Fatimah. Mereka memukul-mukul dan tidak peduli siapa yang dipukuli. Malah Fatimah setelah itu berwasiat kepada Imam Ali, wahai Ali, jika kamu ingin menguburkan aku, jangan biarkan mereka datang untuk melihat kuburan aku di mana. Rahasiakan kuburan aku sampai aku bertemu dengan mereka di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Menyampaikan kezaliman yang tentu di belakang melakukan kepada aku kepada Allah. Wahai Allah, ini mereka yang adalah memukul aku, mereka yang membantah tulang rusuk aku, mereka yang menzalimi aku, mereka mengambil kepimpinan Ali bin Abi Thalib dari Rasulullah jadi seperti Zahra. Ini menjadi sesuatu pertanyaan di akhirat supaya hukuman yang kezaliman terjadi di dunia pecahan umat Islam bisa mereka tanggung jawab kepada Allah SWT. وما كان ذنب فاطمة إلا لأجل الدفاع عن إمامة بعلها أمير المؤمنين. لما جعل أمير المؤمنين جسد فاطمة في تراب المدينة هاج به الحزن وأرسل دموعه على خديه، حول وجهه نحو قبر رسول الله صلى الله عليه وآله وقال: السلام عليك يا رسول الله عني وعن ابنتك النازلة في جوارك السريعة اللحاق بك. نعم، فاطمة كان عمرها 18، هذا العمر القليل. لماذا؟ السريعة اللحاق بك. قال يا رسول الله عن صفيتك صبري ورق عنها يا تجلدي يا صاحب الزمان أجرك الله. أما حزني فسرمد وأما ليلي فمزهد. لقد استرجعت الوديعة وأخذت الرهينة واختلست الزهراء. Apa dosanya Fatimah Zahra? Kenapa mereka melaksanakan itu kepada Fatimah? Apa dosanya? Apa dia lakukan? Dosanya Fatimah ingin melindungi Ali, ingin menjaga wasiatnya Rasulullah, ingin mengamalkan umatnya Rasulullah dengan wasiatnya Rasulullah. Fatimah ingin melindungi Ali, tidak disiksa, tidak dibunuh, tidak dipukul, jadi mengorbankan dirinya untuk melindungi Ali bin Abi Thalib. Ini Fatimah ketika Imam Ali ingin menguburkan Fatimah, memasukkan Fatimah dalam kuburan di kota Madinah, menghadapkan kepada maqam Rasulullah. Wahai Rasulullah, titipan engkau kepada aku sebagai suami, ini titipanmu kepada aku, saya kembalikan kepadamu wahai Rasulullah. Tetapi kembalikan dengan tulang rusuk yang patah, berpukul dan dengan wajah yang sudah dipukul oleh umatmu.
dan Imam Ali mengucapkan Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habibullah. Inilah putrimu telah dikuburkan di kota Madinah, tetapi dirahasiakan sampai sekarang. Putri-putri, anak-anak, putra-putra yang dimuliakan oleh Allah SWT, sampai sekarang, sampai akhir zaman, tidak ada yang tahu kuburan Fatimah di mana. Maka semua orang yang dikuburkan di Madinah sudah jelas. Cucu Rasulullah, istri Rasulullah, makam Rasul, tapi Fatimah dirahasiakan supaya jadi sesuatu hukuman di akhirat, karena telah dirubah agama Rasulullah. Pemimpin yang seharusnya dipilih oleh Rasulullah menjadi khalifah pertama diancam dan untuk dipaksa untuk memberikan baiat kepada pemimpin yang mereka membeli, bukan yang mereka mengamalkan wasiat Rasulullah. Inilah Imam Ali setelah itu memanggil Rasulullah, wahai Rasulullah, putrimu setelah dikuburkan singking engkau dan di kota engkau Madinah, ini amanatnya Rasulullah, aku telah dikembalikan kepada Rasulullah. اليوم من إسقاط فاطمة محسنا سقط الحسين عن الجواد سريعا. قتلوا من نسل رسول الله جنينا في المدينة وفي كربلاء قتلوا حسينا سيد شباب أهل الجنة. فسألهم هل حللت حراما، هل أحلت حراما، هل كان دم شخص منكم على رقبتي، فبما تستحلون دمي؟ قالوا بغضا وعداوة لأبيك علي بن أبي طالب. فجعلوا جسد الحسين بعد استشهاده تحت أفراسهم. اليوم بكسر ذاك الضلع رضت أضلع في طيها سر الإله مسون. هذا هاري الذي gugur Fatimah, Muhsin jatuh gugur Fatimah. Ingatkan kita ke Karbala, gugurnya cucu Rasulullah Husain telah jatuh dari kudanya dan dipukul dengan pedang tenang Yazid di zamannya. Inilah setelah dipukul tulangnya dan dibantah tulangnya tulangnya Fatimah, dibantah tulang-tulangnya cucu dan keluarga Rasulullah di Karbala. Inilah yang terjadi, musibah kepada keluarga Rasulullah. Ini di manakah ada firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, maka katakanlah kepada Rasulullah, قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Katakanlah firman Allah SWT di surat Asy-Syura ayat 23. Katakanlah kepada umatku, tidak minta upah pun dari kalian kecuali kau cinta dan mengikuti keluargaku. Inilah cinta dan mengikutinya. Gugur Muhsin dari Fatimah, gugur Husain di Karbala, gugur Abdullah Radhi, gugur Ali Akbar, gugur semua keluarga Rasulullah yang ber-72 orang di Karbala, dibunuh, dibantai, diinjak-injak, diinjak dengan kuda. Inilah balasan umat Rasulullah kepada Rasulullah. Inilah mengamalkan ayat Al-Quran Al-Karim untuk kita bermawaddah, mahabbah, mengikuti taati keluarga Rasulullah. Ini yang cepat terjadi kepada Rasulullah setelah Rasulullah meninggal dunia dan keluarga menghadapi musibah sampai sekarang dan akhir zaman. Sallallahu alaikum ya ahla bait al-nubuwah, sallallahu alaiki ya binta Rasulillah, ya bad'at al-Mustafa, ya sayyidat al-nisa, sallallahu alaika ya Aba Abdullah. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر
واجعلنا من أنصاره وشيعته وتقبل منا واجعل أهل مجلسنا تابعين لأهل البيت عليهم السلام في الدنيا والآخرة إن شاء الله. والسلام عليكم. Waalaikumsalam. Beliau mengucapkan salawat kepada Rasulullah, salawat dan rahmatnya Allah kepada keluarga Rasulullah, salawatnya Rasulullah kepada orang-orang yang hadir di sini, insyaAllah rahmatnya Allah. InsyaAllah mendapat semua yang hadir di sini, betul-betul insyaAllah jadi putri mulia, insyaAllah putra-putra juga bisa menjadi putra yang sukses dunia dan akhirat insyaAllah. Dan beliau mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سيدنا ميت یه جمله من میگم یه جمله میگم به شما. Ini beliau menjadi Islam di sini, pakai iman ini menyampaikan kepada kalian satu sentence yang beliau silakan. یک مسابقه علمی برای شهر شما در نظر گرفتیم. هر کسی بتونه جواب این سوال و درباره این مسئله تحقیق بکنه به مدت 6 ماه زمان داره جوابها را توسط استاد محمد افندی بفرستن و به نفرات اول تا سوم جوایز ارزشمندی اعطا می شود. Ada pertanyaan terjun. Beliau ingin mengadakan lomba untuk kita semua yang hadir di sini. Nanti beliau akan memberikan pertanyaan dan ada waktu 6 bulan. 6 bulan. 6 bulan untuk mengirimkan jawaban yang benar. Nanti akan dipilih dari semua peserta 3 dipilih yang paling benar dan akan diberikan hadiah tentunya kan dikumpulkan ke saya. موضوع مسابقه اینه که میخوام از شماها درباره مراسم تابوت در این شهر بلندپور تحقیق بکنید. از کی شروع شده؟ اولین شخصی که این را انجام داده چه کسی بوده؟ و این از کی مراسم عزا تبدیل شد به مراسم جشن؟ این را میخواستم تحقیق بکنیم و جوابها را برای ما بفرستیم. Ya. Kalau warga Bengkulu insya semua tahu tentang acara tabut ya yang tiap tahun kita adakan di Bengkulu ini. Pertanyaannya ada 3. 1, kapan acara tabut dimulai? Kedua, siapa yang membawa pertama kali acara ini di Bengkulu? Kemudian yang ketiga, kapan menjadi acara tabut ini menjadi perayaan masyarakat umum Bengkulu? تکمله کلام عزیز مناسب مجتبی این که روز عاشورا روز شهادت امام حسین علیه السلامه و تو عالم همه جا عزاداری است. چی شد به یک باره همون روز عاشورا روز شهادت سبت پیغمبر، عظمت سید الشهدا، از آیه تطهیر، از آیه مودت هستن، چطور تبدیل شد به شادی؟ و این میطلبه که باید خیلی حواستون جمع باشه در شؤون دیگر. Kita tahu bahwa perayaan Tabuk ini kan sebenarnya memperingati tentang syahadah atau kesyahidan dari Imam Husain cucu Rasulullah SAW yang notabene ini adalah hari kesedihan. Kenapa sedih? Karena cucu Rasulullah dibantai di Karbala gitu. Cuma sebagian orang ketika menghadiri perayaan Tabuk, ternyata sebagian dari orang yang ikut dalam perayaan Tabut itu kok malah seakan-akan meluapkan kegembiraan, bukan meluapkan kesedihan. Kenapa? Seperti itu. Ya, beliau hari ini malam ini khusus malam ini memberikan satu pertanyaan, satu ya saya. Satu. Yang menjawab betul, ya. Yang tahu nanti 7 tangan gitu ya saya. Yang bisa menjawab 7 tangan gitu ya. Ya, 7 tangan dan tidak boleh buru-buru. Ya, anak mahasiswa. Siapakah ini 5 orang? Imam Syafi'i percaya, yakin bahwa dia kalau dihadapkan sama Allah SWT
dan seumpamanya mau dimasukkan api neraka, kalau Imam Syafi'i akan bertawassul, ya Allah, demi 5 orang ini selamatkan aku dari api neraka. Allah akan mematikan api neraka dan Imam Syafi'i akan selamat. Siapakah ini 5? Siapa yang tahu? Tunjukkan. Alhamdulillah, ibu enggak boleh ibu. Ini ibu kayaknya sudah belajar agama. Saya mahasiswa mahasiswi ya. Ibu angkat tangan yang saya tahu. Jangan dibisik-bisik kepada yang lain. 5 orang. Alhamdulillah, saya tidak akan keluarkan asas ibu. Alhamdulillah, tidak akan rugi ya. Terima kasih mahasiswa mahasiswi. Jangan. Silakan. Siapa namanya? Fajar. Ya, mungkin izin jawab. Ya. 1, Imam Ali. Yang kedua, Husain, Hasan, Fatimah Zahra. Yang kelima, Enggak dapat 100.000 kalau enggak ada 5. bentar ya, Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ahsan. Saya akan baca dengan bahasa Arab. Li khamsatun utfi biha harral jahim al-hatima al-mustafa wal-murtada وابناهما والفاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يلا بنقل فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة يا فاطمة صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. أحسن فجر أحسن. جزاك الله خير. استغفر الله اللهم صل على محمد وآل. Kalian kalau mencari lomba Hujjatul Islam wal Muslimin tadi kepada kalian membawa jawaban banyak dan persis, saya akan bicara sama dia bikin perjalanan kalian kepada Irak ziarah Imam Hussein alaihissalam, cucunya Rasulullah, dan ziarah Imam Ali, ziarah itu kota Irak ada 700 makam suci di sana, walidan suci, insyaallah. Tetapi harus rajin belajar, searching biar beliau bisa memberangkati orang yang bisa ada risalah. بشون گفتم اگر جواب بدید شاید آقا یک سفری بده یک ان شاء الله dia bilang insya Allah دعا کنین insya Allah. دعای اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ya Allah berikan kepada kami dunia, kebaikan dunia dan akhirat ya Allah. Allahumma ya Allah jadikan dunia ini bekal lulusan di akhirat ya Allah. Allahumma ya Allah berikan umur panjang kepada orang tua kami yang masih hidup. Rahmatilah orang yang meninggal dunia, orang tua kami yang sudah meninggal dunia ya Allah. Allahumma ya Allah mahasiswa-mahasiswi di sini jadikan mereka tokoh di negara ini, tokoh kebaikan, tokoh memajukan negara ini, tokoh yang bermanfaat untuk dirinya, keluarganya, untuk akhiratnya ya Allah. Allahumma ya Allah putri-putri kami di situ mahasiswi insyaallah mendapat jodoh yang saleh, insyaallah membangun keluarga saleh ya Allah. Putra-putra kami yang di sini insyaallah juga mendapat jodoh yang mukminah yang saleh, insyaallah membangun keluarga mukminah salihah, sakinah dan mawaddah ya Allah. Allahumma ya Allah yang tua rumah ini almarhum Pak Tolina, Pak Bandung, rahmatilah dengan rahmatmu yang maha suci ya Allah, rahmat wasi'ah. Allahumma ya Allah arham amwatana wa barik insyaallah yang orang di sini berjuang, Ustaz Muhammad Afandi
Ustaz Bismillah, dan juga semua orang-orang yang di sini ikut acara ini, pengurusnya, istrinya Ustaz Muhammad Afandi dan yang lain semuanya. Allahumma ya Allah, baraklah berkahilah mereka di dalam hidupnya ya Allah. Turunkan rahmatmu kepada orang yang hadir di sini ya Allah. Rezeki kami, rezeki halal dan berkah ya Allah. Luluskan kami dari dunia ini ya Allah. Jangan keluarkanlah kami dari dunia ini sebelum dapat ridhamu ya Allah. Ila arwahil mu'minin wal mu'minat. Allahumma ya Allah, jadikanlah putri-putri kami seperti Fatilah Zahra. Allahumma ya Allah, jadikan putra-putra kami seperti Imam Hussein dan Imam Ali ya Allah. Allahumma ya Allah, jadikan kami semua pengikut agamamu, mintaati kepadamu, mencintai Al-Quran, mencintai Rasul, mencintai keluarga Rasul, mencintai sahabat Rasulullah yang setia, yang mereka mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, waffaqna li maradik, jannibna ma'asi ila arwahil mu'minin wal mu'minat wa man mata 'ala al-iman, dan khususnya yang tuan rumah ini almarhum Bapak Pandui, Allahumma arhamhu bi rahmatikal wasi'ah bi barakatil Fatihah. Sebelumnya salawat